Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, zaj xwm txheej kuv yuav tham rau nej mloog ntawm no muaj lub npe hu hais tias mus deb li ntawm 3000 los yog 3000 mais mus cuag tus hlub, thaum kawg raug tua thaum tej nrog cev tawm tag. Yog vim li cas zaj xwm txheej ntawm no ho muaj lub npe hu li no? Peb kuj taug qab mloog mus seb yog hauv paus hauv ntsis li cas tiag. Ua ntej kuv yuav los mus tham no ces kuv muab lus ceeb toom rau nej cov mloog sawv daws hais tias, yog nej leej twg ho tsis nyiam mloog tej xwm txheej phom sij, txaus ntshai, tua neeg no ces nej kuj ho nres, nej tsis txhob mloog mus ntxiv, nej thiaj li tsis ntshai. Tsis tag li ntawd xwb los nej kuj ho muaj tej tug hais tias nej tsis nyiam mloog tej teeb meem tej xwm txheej uas tsis yog Hmoob li, yog lwm haiv neeg xwb ces kom txhob tham, nej kuj tsis xav mloog. Nej tej tug kuj hais tias nej tsis nyiam mloog cov xwm txheej uas twb yeej dhau los ntev lawm qub lawm, nej nyiam mloog tej xov xwm tawm tshiab tshiab xwb, yog cov qub lawm ces kom txhob tham. Yog li no, nej leej twg ho tsis nyiam li ob qho uas kuv hais dhau tag los no thiab no los kuj ho nres, txhob mloog mus ntxiv koj thiaj li tsis xiam koj lub sij hawm. Mas nyob rau ntawm peb tshooj Ib Yam Ib Sim Story ntawm no no ces peb kuj tham tej xwm txheej muaj tseeb, tej dab neeg, neej neeg, tej keeb kwm uas twb dhau los mus lawm, es peb kuj muab coj los mus tham ua ib zaj ib zaj tag nrho rau sawv daws tau mloog, ua kev ceev faj, ua kev kawm, ua kev ras, thiab ua kev paub xwb. Yog li, nyob rau zaj kuv yuav tham ntawm no kuj yog tshuam rau neeg txawv teb chaws, los yog nyob rau lwm lub teb chaws tsis yog peb cov Hmoob, tsis yog nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tiam sis mas kuj yog ib zaj uas tsim nyog peb yuav tsum tau paub thiab yuav tsum tau ras txog, vim rau qhov hais tias peb cov Hmoob los peb yeej muaj kev hlub hla ntuj, txoj kev hlub nyob txawv teb chaws uas peb yeej mus cuag peb tus hlub tas zog. Ib co mus kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, tiam sis mas yeej muaj qee leej qee tus uas mus kuj ntsib ntsib teeb meem kawg li thiab. Ces peb yuav tsum mloog luag lwm haiv neeg li thiab hais tias luag los yeej ntsib ntsib teeb meem es ua kev ceev faj kev xyuam xim rau peb thiab xwb. Ces peb ho los mus rau qhov teeb meem los yog qhov xwm txheej ntawm no hais tias yog li cas rau li cas tiag no ces kuj tshwm sim rau ib tug poj niam, nws muaj lub npe hu hais tias Blanca Arellano. Nws muaj hnub nyoog 51 xyoos, nws yog haiv tib neeg Mexican nyob rau ntawm lub teb chaws Mexico. Mas Blanca lub luag hauj lwm kuj yog ib tug tsav tsheb thauj tib neeg uas tos lawv thiab xa lawv mus vaj mus tsev. Ces los mus rau thaum lub sij hawm uas muaj tus COVID-19, nws kuj raug los mus nyob rau hauv tsev, thaum ntawd kuj muaj lockdown nyob rau ntawm lub teb chaws Mexico thiab. Ces lawv kuj yog hais tias nkaum rau hauv tsev ntau xwb, mus tos tsis tau tib neeg lawm. Thaum lub sij hawm uas los nyob rau hauv vaj hauv tsev, nws thiaj li siv nws lub sij hawm txhua txhua hnub los mus nyob rau hauv online, ces nws kuj nyiam los mus tua game. Ces nws yeej yog hais tias tua game laug lub sij hawm kom thiaj li tsis laj nyob. Mas nws kuj nyiam mus nyob rau hauv tej social media mus saib cov chaw uas lawv pheej post cov game es los mus sau ntawv txog, los mus sib tham txog. Yog li thaum nws nkag mus rau hauv Facebook ces nws thiaj li los mus nrhiav tau ib qho page uas yog los mus tso tej video, lawv tso cov game uas lawv play rau hauv, muab post rau hauv rau tib neeg coob coob los mus saib. Yeej muaj cov tib neeg uas nyiam nyiam game ib yam los mus nyob rau hauv sib tham ua si lom zem xauv npo. Ces Blanca thaum uas nws tsis play game lawm no ces nws kuj nyiam los mus koom nyob rau qhov page ntawm no los mus nrog cov tib neeg sib sau ntawv tham mus mus los los txog cov game uas lawv play lawv coj los mus post rau hauv. Tus los mus tsim qhov page ntawm no, ces Blanca kuj tau los mus paub txog tus tib neeg ntawd thiab tau los mus raug zoo nrog nws. Nkawd kuj tau sib sau ntawv sib tham mus mus los los, tus ntawd thiaj li muaj lub npe hu hais tias Juan Pablo Villafuerte. Nws muaj hnub nyoog 37 xyoos, nyob rau ntawm lub teb chaws Peru. Mas thaum uas nkawd tau los mus sib tham sib haum xeeb heev txog rau ntawm tej game ntawm no, nkawd kuj muaj ntau ntau yam uas nkawd nyiam tib yam, ces nkawd thiaj li sib tham pib li phooj ywg, sib paub nyob rau saum huab saum cua tham txog yam nkawd nyiam. Tiam sis mas thaum nkawd siv lub sij hawm los mus tham ntev thiab ntev ces ua rau nkawd cia li rais los mus ua tus hlub. Thaum uas nkawd sib raug zoo heev thiab tau ua tus hlub lawm, Juan thiaj li tau nug Blanca hais tias nws puas kam ua Juan tus qhaib. Ces Blanca los kuj txaus siab thiab yeej hlub Juan lawm los ntawm kev uas nkawd sib tham saum huab saum cua, Niaj hnub sib tham li nkawd txoj kev hlub yeej yog hais tias loj hlob ua ntu zus, ces Blanca los thiaj li kam lees ua huam tus qhaib. Nkawd thiaj li tau muab nkawd qhov Facebook hloov los mus hais tias nkawd sib qhaib lawm. Yog li no thaum uas nkawd sib tham muaj siab zuj zus, ntev zuj zus los mus twb los mus txog rau xyoo 2022, nyob rau thaum lub caij COVID ntawd mas yog 2020 rau 21 ntawd, ces nkawd sib paub nyob rau thaum xyoo 2021, ces twb los mus txog rau xyoo 2022 lub xya hli. Thaum no nkawd thiaj li sib tham hais tias nkawd twb sib paub ntev tau ib nyuag ntu lawm thiab, twb sib qhaib twb muaj siab npaum li ntawd, ces txog caij txog nyoog uas nkawd yuav tsum tau sib ntsib sib pom tim ntsej tim muag, seb nkawd ho puas sib nyiam thiab puas yuav sib hlub tiag tiag. Ces thaum nkawd muab sib tham los mus lawm thiaj li pom zoo hais tias cia Blanca ua tus uas mus saib Huas, vim rau qhov hais tias Huas kuj tseem yog ib tug tub kawm, nws tseem tab tom kawm ua kws kho mob nyob rau ntawm ib lub university nyob rau hauv lawv lub teb chaws Peru ntawd. Ces nws kuj kawm los mus rau sab uas phais tib neeg thiab sab technology. Nws thiaj li hais tias nws yuav tuaj mus saib Blanca tsis yooj yim rau qhov nws tseem khuam rau nws qhov kev kawm, ces cia Blanca mam li ua tus mus saib nws. Nkawd pom zoo li ntawd ces Blanca thiaj li npaj, Blanca kuj muab nws lub tsheb muag, muab nws lub tsheb kauj vab muag, nws tej khaub ncaws nws tej khoom siv yam twg uas muag tau nqi, nws puav leej muab muag tag nrho tib si, kom tau ib pob nyiaj yuav pib nyob hoom thiab mus saib Huas. Thaum uas mus saib Huas ntawd thiaj li muaj nyiaj siv. Yog li no Blanca thiaj li mus saib Huas pib li thaum lub xya hli tim 27 xyoo 2022, nws ya nyab hoom ntawm lub teb chaws Mexico mus rau lub teb chaws Peru, thiaj li deb li ntawm 3000 mais thiaj li mus txog. Yog li no thaum uas Blanca caij nyab hoom mus txog rau ntawm lub nroog Lima nyob rau ntawm lub teb chaws Peru, Huas thiaj li tau tuaj tos Blanca nyob rau ntawd. Nkawd sib pom nkawd ob leeg yeej yog hais tias sib nyiam sib txaus siab kawg. Huas thiaj li coj Blanca los mus nrog Huas nyob rau ntawm nws qhov chaw nyob. Nkawd ob leeg yeej yog hais tias nyob ua ke, pib nkawd txoj kev nkauj kev nraug zoo kawg nkaus li. Nkawd yeej sib txaus siab uas ib tug yeej tsis tib ib tug li. Blanca thiaj li tau nrog Huas nyob ntawd thaum lub xya hli yuav tag ntawd mus txog ntua lub 11 hlis, ces thiaj li muaj tej teeb meem tshwm sim. Nyob li ntawm Huas ces nws yeej kawm ntawv thiab, yog li no nws yeej tsis los mus nrog Blanca nyob txhua txhua hnub. Ib as thiv twg no ces nws kuj los li ntawm peb plaub zaug tej ntawd xwb. Yog li no thaum lub 11 hlis ntawd no ces los mus txog rau thaum lub 11 hlis tim xya xyoo 2022, hnub ntawd no ces kuj yog ib hnub txawv txav rau Blanca tsev tib neeg. Nws tsev tib neeg nyob rau ntawm lub teb chaws Mexico mas Blanca lawv yeej yog hais tias sib tham hauv Facebook hauv Messenger ntawd mus mus los los txhua txhua hnub li. Blanca yeej qhia txhua yam uas nws ua txhua txhua hnub rau nws cov neeg. Nws yeej post nyob rau hauv Facebook tas li hais tias nws ua dab tsi rau dab tsi. Ces nws yeej tham qhia rau nws tsev tib neeg hais tias nws txoj kev hlub nrog rau Huas mas zoo heev li. Huas yeej ua zoo heev rau nws, hlub nws heev, thiab nws yeej zoo siab heev rau txoj kev hlub ntawm no. Tab txawm hais tias nkawd lub hnub nyoog sib txawv deb, Blanca 51 xyoos, Huas 37 xyoos, los Huas mas yeej ua zoo rau nws thiab hlub nws tshaj plaws, uas nws twb tsis xav rov qab mus rau ntawm lub teb chaws Mexico li lawm. Nws tsev tib neeg sawv daws yeej zoo siab nrog nws kawg li. Lawv yeej txuas lus nrog nws txhua txhua hnub ua rau lawv thiaj li muaj kev tso siab, rau qhov nws mus rau ntawm lub teb chaws Peru ntawd ces nws yeej tsis paub leej twg li, nws tsuas paub Huas tib leeg xwb. Ces thaum 11 hlis tim xya hnub ntawd ua li cas cia li tsis hnov nws hu xov tooj hauv Messenger mus rau nws tsev tib neeg ib tug twg li, tsis pom nws post dab tsi nyob rau hauv social media li ntawm Facebook li. Tsev tib neeg thiaj li hu xov tooj hauv Messenger mus rau nws los tsis hnov nws teb. Lawv kuj sau ntawv cia rau nws nyob rau hauv Messenger los tsis pom nws saib, tsis pom nws teb rov qab li thiab. Lawv thiaj li tos hnub ntawd ib hnub ntxees mus rau hnub tom qab ntxiv lawm. Lawv hu rov qab rau los nws yeej tsis teb, sau ntawv rau los yeej tsis pom nws saib, tsis pom nws sau ntawv rov qab li, ces ua rau tsev tib neeg txhawj xeeb heev li. Zaum no tsev tib neeg thiaj li los mus sib tham, ces tus ntxhais xeeb ntxwv muaj lub npe hu ua Khav Lam. Khav Lam thiaj li hais tias yog li no cia nws mam li nrhiav Huas qhov Facebook es ho noog Huas seb ua li cas tiag. No ces Khav Lam thiaj li mus nrhiav tau Huas qhov Facebook los. Khav Lam thiaj li sau ntawv rau hauv Messenger mus nug Huas hais tias ua li cas rau nws tus phauj Branca lawm, lawv hu tsis tau, lawv sau ntawv rau los tsis teb lawv li. Huas thiaj li hais rau Khav Lam hais tias nws tus phauj thiab Huas nkawd twb tau sib tso tau li ob peb hnub lawm, mas Branca yeej hais tias Branca yuav rov qab los mus rau ntawm lub teb chaws Mexico, rau qhov hais tias nws tsis xav nrog Huas nyob, nyob los zoo nkaus li tsis lom zem dab tsi thiab Huas twb tsis zoo li nws siab xav. Ces Huas kuj tu siab kawg uas Huas tsis yog ib tug txiv neej zoo raws li Branca lub siab xav, es ua rau Branca tsis xav nrog nws nyob ces yeej yog tim nws xwb. Ces Branca thiaj li hais tias Branca yuav rov qab mus rau lub teb chaws Mexico ces ntshe tsam yog Branca rov qab los mus tsev lawm, es ntshe nws ho tua nws lub xov tooj lawm xwb, los ntshe tsam nws lub xov tooj ho tsis muaj npev twb li lawm xwb. Huas thiaj li sau rov qab li no rau Khav Lam. Ces thaum uas Khav Lam muab cov ntawv ntawm no los mus rau tsev tib neeg sawv daws tau saib, tsev tib neeg haj yam muaj kev txhawj xeeb. Tsev tib neeg thiaj li hais tias ua li cas Branca yeej tshua hais txog nkawd txoj kev hlub zoo zoo, twb tsis muaj teeb meem dab tsi thiab Branca txaus siab heev rau txoj kev hlub. Ua li cas Huas ho hais tias nkawd twb sib tso, es Branca ho hais tias Branca yuav rov qab los mus tsev. Yog hais tias Branca yuav rov qab los mus rau ntawm lub teb chaws Mexico tiag, nws kuj yuav tsum qhia tsev tib neeg paub. Ua li cas ho tsis hnov dab tsi nws ho ntsiag to li? Lawv hu los hu tsis tau, sau ntawv los tsis teb, mas txawv txav dhau heev li lawm, ces ua rau lawv haj yam tsis muaj kev tso siab thiab lawv ho tig los mus txhawj xeeb hais tias tsam ib me pliag Huas yog tib tug tib neeg uas Branca paub nyob rau ntawm Peru ntawd, tsam Huas ho yog tus ua li cas rau Branca lawm ne. No ces thaum no Khav Lam thiaj li hais rau tsev tib neeg hais tias lawv yuav tsum tau nrhiav kev pab, yuav tsum tau ceeb toom rau cov tub ceev xwm nyob rau ntawm lub teb chaws Peru kom nrhiav, thiab lawv yuav tsum tau los mus sau, los mus post nyob rau hauv social media, kom cov tib neeg nyob rau hauv social media pab lawv nrhiav lawv tus phauj thiab. No ces tsev tib neeg sawv daws thiaj pom zoo li ntawd. Lawv thiaj li tau ceeb toom mus rau cov tub ceev xwm ntawm Peru thiab thiaj li tau muab Branca daim duab coj los mus post rau hauv social media li ntawm Facebook mus rau hauv Twitter, thiaj li sau hais tias yog leej twg pom, leej twg ho paub dab tsi txog ntawm nws tus phauj los yog ntawm Branca no ces kom ho qhia rau tsev tib neeg paub, qhia rau tub ceev xwm lawv nrhiav Branca, rau qhov hais tias Branca ploj lawm. Branca kuj mus rau ntawm lub teb chaws Peru mus nrog nws tus hlub nyob uas yog Huas, tab sis mas Huas ho hais tias Huas thiab Branca nkawd twb sib tso, Branca tsis nrog Huas nyob lawm, Huas tsis paub txog Branca lawm, thiab Branca hais tias Branca rov qab los rau Mexico mas kuj tsis pom los txog Mexico thiab lawv yeej nug tsis tau lub xov lub moo li lawm. Ces ua rau lawv muaj kev txhawj xeeb heev kom sawv daws ho koom tes pab share thiab leej twg ho paub los kom yeej meem qhia tsev tib neeg. Ces thaum uas Khav Lam tau muab Branca coj los mus post li no rau hauv Facebook thiab Twitter, cov tib neeg tau los mus pom coob sib share coob mus, ces tib neeg kuj muab qhov ntawm no coj los mus tham nroo nreb, ua rau cov tub ceev xwm ntawm lub teb chaws Peru kuj yog hais tias mob siab los mus soj ntsuam txog qhov teeb meem ntawm no. Thaum uas lawv tsis hnov Branca lub xov lub moo mas yog 11 hlis tim 7, ces thaum uas lawv ho tos tos los mus nrog Huas tham ces yog 11 hlis tim 8. Thaum uas lawv los mus ua qhov post no ces twb yog 11 hlis tim 9. Ces twb los mus txog rau 11 hlis tim 10 xyoo 2022 ntawd no ces thiaj li tau muaj tib neeg hu tuaj mus ceeb toom rau cov tub ceev xwm. Uas tus hu tuaj mus ceeb toom ntawd kuj yog cov tib neeg nuv ntses nyob rau ntawm ntug dej hiav txwv, es yog nyob rau ntawm ib lub zos uas nyob raws ntug dej. Ces lawv yog cov neeg uas nuv nuv ntses, nquam nkoj los yog caij nkoj nuv ntses txhua txhua hnub. Mas tus hu ntawd thiaj li hais rau tub ceev xwm hais tias lawv pom ib co khoom tib neeg uas yog ib co ntiv tes, ib sab tes, ib lub taub hau, thiab nrog rau lub cev, mas kom tub ceev xwm tuaj mus soj ntsuam seb yog leej twg tiag. Yog li no tub ceev xwm thiaj li tau tuaj mus rau ntawm qhov chaw ntawd. Thaum tub ceev xwm tuaj mus saib, mas thiaj li pom hais tias muaj ib co ntiv tes tiag. Muaj ib tug ntiv tes no ces kuj tseem coj ib lub nplhaib uas yog lub nplhaib nyiaj. Ho nyob li ntawm lub taub hau no ces Lub ntsej muag mas kuj tsis muaj ntsej muag lawm vim rau qhov hais tias muab cov tawv nqaij ntawm ntsej muag ntawd laws tag, ces tsis zoo li lub ntsej muag lawm, yeej tsis paub hais tias lub ntsej muag ntawd zoo li cas dhau los. Ho nyob li ntawm lub cev no ces kuj yog lub khauj khaum cev lawm xwb, yeej tsis muaj tej nrog cev nyob hauv li lawm. Sab tes no ces yog txiav los ntawm lub cev ntawd los, kuj tsis muaj ko taw, tsis muaj ncej puab tej ntawd li lawm. Yog li no thaum tub ceev xwm muab soj ntsuam lub cev ntawm no los mus thiaj li paub hais tias yog ib lub cev poj niam. Cov ntiv tes sab npab los mus rau lub taub hau thiab lub khauj khaum cev ntawd puav leej yog tib tug neeg xwb. Thiab lawv kuj soj ntsuam tau kwv yees hais tias lub cev poj niam ntawm no no ces yuav yog hnub nyoog li ntawm 40 mus rau 50 xyoo. Tsis tag li ntawd, thaum uas tub ceev xwm muab cov kab teg ntawm cov ntiv tes ntawd coj los mus ntsuam xyuas nrog rau cov pej xeem ntawm lub teb chaws Peru ntawd, kuj tsis raug cov pej xeem nyob rau hauv ib tug li. Ces qhov ntawm no thiaj li qhia tau rau tub ceev xwm hais tias tus poj niam ntawm no yog ib tug tib neeg txawv teb chaws, tsis yog cov pej xeem Peru. Ces ho tab tom los mus ncaj rau lub sij hawm uas Branca tau ploj lawm, tub ceev xwm kuj tseem nrhiav thiab. Tub ceev xwm thiaj li xav lawm hais tias tsam yog Branca ne, vim rau qhov hais tias Branca hnub nyoog 51 xyoos, nws yog neeg txawv teb chaws thiab nws yog ib tug poj niam. Ces tub ceev xwm thiaj li tau xa xov mus rau Branca tsev tib neeg, thiaj li hais tias kom lawv tuaj mus rau ntawm lub teb chaws Peru, tuaj mus saib seb lub nplhaib uas tub ceev xwm tau ntawd puas yog lawv tus neeg li. Ces thaum no Branca tsev tib neeg thiaj li tau ya nyab hoom tuaj mus rau ntawm Peru, lawv tuaj mus saib lub nplhaib. Tom qab lawv saib lub nplhaib tag lawm, lawv hais tias lub nplhaib ntawd yog lawv tus neeg lub, vim rau qhov hais tias Branca kuj tau thaij cov duab dhau los uas nyob rau hauv nws cov duab kuj muaj lub nplhaib ntawd nrog nws, ces muab lub nplhaib ntawd coj los mus piv nrog rau lub nplhaib uas nrhiav tau nyob rau ntawm tus ntiv tes ntawd ces yog tib lub xwb, thiaj li paub hais tias yog Branca lub lawm. Mas nyob rau ntawm qhov chaw uas dej tshoob cov cev los yog tej ntiv tes tej npab taub hau ntawm no los mus no ces muab ntsuam xyuas los kuj nyob muaj ntsis ze rau ntawm lub tsev kawm ntawv qib siab uas Huam kawm ntawv nyob rau ntawd thiab. Mas thaum no tub ceev xwm thiaj li hais tias, tub ceev xwm paub lawm hais tias tus tag sim neej ntawd yog Branca, tiam sis mas leej twg yog tus tua nws, ho tsis paub tus neeg phem tua nws thiab ho tua nws ua tus dab tsi. Nws tej nrog cev ploj tag lawm, puas yog hais tias muab nws tua, muab nws cov nrog cev coj mus muag yuav nyiaj lawm? Puas yog hais tias muaj cov neeg phem ib pab ib pawg es yog cov human trafficking uas lawv pheej muag tib neeg, muag tib neeg tej nrog cev ntawd yog cov tua Branca? Thaum tub ceev xwm muab coj los mus soj ntsuam rau sab no no ces Branca tsev tib neeg thiaj li hais tias tib tug uas lawv xav lawm hais tias muaj feem tshuam thiab yog tus ua phem rau Branca ces ntshe yog Huam xwb, rau qhov Huam yog tib tug uas Branca paub nyob rau ntawm lub teb chaws Peru ntawd. Nws yog tus uas pom Branca yog tus kawg nkaus. Tsis tag li ntawd xwb, Branca hais txog nkawd txoj kev hlub mas Branca yeej hais txog qhov zoo zoo, hais txog qhov nkawd sib sib hlub xwb. Tiam sis mas Huam ho hais tias nkawd sib tso thiab Branca mus Branca lawm uas Huam tsis paub txog. Mas tej ntawm no ua rau tsev tib neeg tsis ntseeg Huam, lawv xav lawm hais tias Huam yuav tsum yog tus neeg phem xwb. Thaum no tub ceev xwm thiaj li tau mus soj ntsuam Huam, lawv thiaj li tau muab Huam coj los mus sib tham, thiaj li nug nws txog ntawm Huam thiab Branca nkawd qhov kev sib paub, nkawd txoj kev nkauj kev nraug. Mas Huam kuj tau los mus tham txawv rau tub ceev xwm, Huam kuj hais tias Branca nkawd tsis yog nkauj yog nraug, nkawd tsis tau sib qhaib, nkawd nyiam game ib yam ces nkawd tsuas yog tham raws li tej nkawd nyiam thiab nkawd yog phooj ywg. Ces thaum uas Branca tuaj mus rau ntawm lub teb chaws Peru ntawd los Branca kuj tsis paub leej twg, Huam tsuas yog tus pab nws nrhiav chaw rau nws nyob, nws xav tau dab tsi los Huam kuj yog tus uas khiav kev rau nws tej ntawd pab nws xwb, mas nkawd tsis muaj kev nkauj kev nraug dab tsi sib cuam tshuam kiag li. Ces thaum uas Huam hais li no rau tub ceev xwm, tub ceev xwm thiaj li hais tias tsev tib neeg twb hais txawv, Huam ho hais Huam ib qho txawv thiab. Tub ceev xwm yuav tsum tau mus soj ntsuam kiag rau ntawm qhov chaw uas Huam nyob, rau ntawm tej kiab tej khw uas ze rau ntawm Huam lub tsev, es nkawd yeej mus mus los los thiab cov tib neeg tau pom tau paub cov zej zog ntawd ne ho hais li cas ho pom li cas. Tub ceev xwm thiaj li tau mus tham nrog rau ob peb tug tib neeg, ces thiaj li muaj ib tug poj niam uas nws yog ib tug tswv ntawm ib lub khw nyob ze rau ntawm qhov chaw Huam nkawd nyob ntawd. Tus poj niam ntawd thiaj li tau hais rau tub ceev xwm hais tias tas li nws pom Npleev Kam thiab Huam nkawd ua ke mus khw, mas nkawd yeej tsis zoo li phooj ywg, nkawd zoo li hluas nkauj hluas nraug. Li ntawm nkawd tus cwj pwm tus yam ntxwv, kev hais lus thiab kev ua ke nraim ntawd no mas yog nkauj yog nraug, tsis lam yog phooj ywg li. Tsis tas li ntawd xwb los tus poj niam ntawm no kuj tau qhia ntxiv rau tub ceev xwm hais tias ua ntej thaum uas yuav muaj tej teeb meem no tshwm sim rau Npleev Kam li tub ceev xwm tau hais los mus ntawd no mas twb pom Huam tuaj mus rau ntawm nws lub khw, Huam kuj tuaj mus yuav ib co hnab dub los mus rau ib co khoom uas los mus tu vaj tu tsev tej ntawd thiab. No ces ua rau tub ceev xwm thiaj li xav tau lawm hais tias tsam ib me pliag Huam yog tus tua Npleev Kam, es nws thiaj li yuav tej hnab mus ntim, los yog hais tias yuav tej khoom tu vaj tu tsev ntawd mus tu vaj tu tsev ne. No ces qhov ntawm no thiaj li ua rau tub ceev xwm thiaj li mus soj ntsuam nyob rau ntawm Huam lub tsev. Thaum uas tub ceev xwm mus soj ntsuam rau ntawm Huam lub tsev ces Huam kuj tsis nyob rau hauv tsev lawm, nws kuj khiav mus nkaum rau lwm qhov chaw, rau qhov nws tsis xav ntsib tub ceev xwm. Mas tub ceev xwm thiaj li mus soj ntsuam hauv tsev, ces tub ceev xwm thiaj li siv cov tshuaj uas los mus tsuag rau hauv lub tsev es yog hais tias muaj ntshav nyob rau qhov twg no ces koj yeej pom nws tawm ib co xim los yog ci ib tug xim txawv tuaj rau koj ces koj yeej paub hais tias qhov chaw ntawd muaj ntshav. Thaum uas tub ceev xwm muab cov tshuaj ntawm no coj los mus tso rau hauv lub tsev thiaj li pom tau hais tias muaj ntshav nyob rau saum lub txaj ntawm daim mattress uas yog pua pw ntawd, ces kuj ho muaj ntshav nyob rau ntawm chav ntxhua khaub ncaws, thiab kuj ho muaj ntshav nyob rau hauv chav dej tib si. Ces tub ceev xwm thiaj li nrhiav tau hais tias cov chaw ntawm no mas twb yeej raug ntxuav raug so tawm mus tag lawm thiaj li tsis pom cov ntshav. Tab sis mas lawv kuj ho nrhiav tau qee tee ntshav nyob rau qee qhov chaw uas kuj ho so tsis tau. Tub ceev xwm thiaj li xa cov teev ntshav uas lawv nrhiav tau ntawm no coj mus kuaj DNA seb puas haum nrog rau ntawm lub cev cov ntiv tes taub hau uas tub ceev xwm tau ua ntej cia ntawd lawm, seb puas yog Npleev Kam li tiag tiag. Yog hais tias yeej yog Npleev Kam li thiab haum nrog rau cov cev los yog cov khoom uas lawv tau ntawd lawm no ces yeej yog Npleev Kam raug tua nyob rau hauv chav uas Huam thiab Npleev Kam nkawd nyob ntawd lawm. Thaum uas tub ceev xwm tseem xa cov DNA li no coj mus kuaj ntsuam xyuas tseem tos rov qab los seb puas yog tib tug, puas yog Npleev Kam no ces tub ceev xwm thiaj li ho taug qab ntxiv hais tias puas yuav nrhiav tau dab tsi thiab. Tub ceev xwm thiaj li mus nrhiav tau nyob rau hauv Huam lub TikTok account uas nws kuj mus post ib co video nyob rau hauv, mas Huam kuj tau tso cov video uas los mus qhia txog hais tias los mus phais tib neeg, thau tawm tej nrog cev, thiab los mus hlais tib neeg, lawm tib neeg tej nqaij tawm yog li cas rau li cas no ces Huam kuj los mus tham txog los mus qhia txog tej yam zoo li no thiab. Thaum tub ceev xwm pom li no lawm, tub ceev xwm thiaj li hais tias ua li cas ho raws li qhov uas tau tshwm sim rau Npleev Kam thiab. Npleev Kam lub ntsej muag yeej tau raug lawm cov nqaij cov taw ntawd tag thiaj li tsis paub lub ntsej muag lawm hais tias yog leej twg. Npleev Kam lub nrog cev, cov khoom nyob rau hauv yeej yog hais tias raug thau tawm tag ploj tag tsis pom tas li lawm. Ces lawv thiaj li hais tias qhia tau hais tias Huam yog tus ua raws li tej video nws tau los mus sau los mus qhia li ntawd. Thaum no thiaj li taug qab los mus ntxiv hais tias nyob rau thaum lub 11 hlis tim 3 ua ntej Npleev Kam yuav ploj ntawd no ces kuj pom tau hais tias Npleev Kam twb tau muab nws daim pib dav hlau uas yog ya ntawm Peru rov qab los mus tsev rau ntawm Mexico ntawd nws twb muab tham muag hais tias seb leej twg yuav no ces nws muab muag, nws xav tau nyiaj. Ces kuj qhia tau rau tub ceev xwm hais tias ntshe Npleev Kam tej nyiaj kuj tag lawm thiab, ces ntshe nws tsis muaj nyiaj siv lawm nws thiaj li xav muab nws daim pib uas rov qab los tsev ntawd muag es kom tau me ntsis nyiaj los mus siv. Ntshe ua rau Npleev Kam thiab Huam nkawd kuj muaj teeb meem txog ntawm nyiaj txiag thiab. Yog li no thaum uas tub ceev xwm tau qhov DNA rov qab los, ces cov ntshav thiab ntawm cov cev uas tub ceev xwm tau ntawd kuj yog hais tias sib raug tag nrho, DNA yeej yog Branca li lawm. Tub ceev xwm thiaj li tau nrhiav Huas, thaum no Huas khiav nkaum lawm, ces tub ceev xwm kuj muab nws daim duab tso tawm nyob rau tej ntawv xov xwm, nqua hu rau tej pej xeem kom yuav tsum qhia yog lawv pom Huas, vim rau qhov hais tias nws yog ib tug uas tub ceev xwm xav tau. Ces tub ceev xwm twb nrhiav Huas los mus txog rau thaum 11 hlis tim 17 xyoo 2022 ntawd, tub ceev xwm thiaj li mus ntes tau Huas nyob rau ntawm ib lub tsev, mas lub tsev ntawm no ces kuj yog Huas ib tug hluas nkauj lub tsev. Tub ceev xwm thiaj li paub hais tias Huas yeej muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nyob rau ntawm Peru ntawd lawm, uas yog tus hluas nkauj nws twb tham los mus tau ntau xyoo. Yog li no qhov uas Huas tau los mus tham Branca ces yog kev dag ntxias xwb. Nws lam dag Branca hais tias nws hlub nws nyiam, ua kom Branca muaj siab qaug hlub rau nws thiab muaj kev tso siab rau nws. Tiam sis mas tiag tiag nws yeej muaj lub hom phiaj tsis zoo rau Branca lawm. Ces thaum uas tub ceev xwm muab Huas ntes tau coj los mus ceev cia rau tom tsev laj cuj, lawv tau muab tej pov thawj tim khawv uas lawv nrhiav tau hais tias Branca raug tua nyob rau hauv nkawd chav tsev, lawv nrhiav tau cov ntshav coj los mus kuaj, lawv tau lub cev uas tej nrog cev yeej ploj tag li lawm, lub taub hau uas tsis muaj ntsej muag, mas tej ntawm no yuav tsum yog Huas ua lawm xwb. Ces thaum no Huas yeej tsis lees li, Huas hais tias nws tsis yog tus tua Branca, nws tsis tau ua phem rau Branca li, kom tub ceev xwm yuav tsum mus taug qab mus nrhiav kom tau tus tib neeg phem uas tua Branca. Lawv ntes Huas mas yog lawv ntes neeg yuam kev lawm, Huas yog neeg dawb huv no ces Huas yeej tsis lees txog ib yam dab tsi li. Mas nyob rau thaum lub sij hawm uas tub ceev xwm tseem tsis tau ntes Huas ntawd, es lawv tseem mus tshawb nrhiav tej pov thawj tim khawv los yog mus taug qab txog qhov teeb meem ntawd lawm no ces kuj muaj cov tib neeg nyob rau hauv social media uas lawv kuj tau muab Huas daim duab coj los mus tso thiab tau los mus sau hais tias Huas yuav tsum yog tus tua Branca lawm xwb no ces Huas kuj tau mus sau ntawv teb los yog mus post nyob rau hauv nws qhov Facebook account hais tias nws yeej tsis tau ua phem rau Branca, nws thiab Branca yeej tsis muaj kev nkauj kev nraug, tsis muaj kev hlub dab tsi li. Nkawd tsuas yog phooj ywg, yog neeg sib paub xwb. Mas Branca yog ib tug neeg uas muaj mental issue, xws li hais tias yog ib tug neeg vwm tsis meej pem. Branca cia li pheej xav hais tias Huas yog nws tus hlub, Huas hlub nws, mas nws muaj kev hlub nrog Huas. Qhov ntawd yog nws xav ntawm nws tus kheej tag nrho xwb, tsis muaj tseeb li. Tsis tag li los Branca tsev tib neeg lawv liam Huas xwb. Tej lus uas lawv tau hais hais tias Branca thiab Huas nkawd tau sib qhaib, nkawd nim yog hluas nkauj hluas nraug es Branca thiaj li tuaj mus rau ntawm lub teb chaws Peru, tej ntawm no tsis yog tseeb li. Branca nws tuaj nws ntiag tug rau ntawm lub teb chaws Peru, Huas yog tus uas txhawj xeeb txog nws, hlub tshua txog nws es Huas pab nws xwb. Mas tseem cia li liam rau Huas hais tias Huas yog tus neeg phem, tua Branca, tej ntawm no tsis muaj kev ncaj ncees rau Huas, ua rau Huas poob koob poob npe, ua rau nws puas nws lub meej mom. Tiam sis mas cov tib neeg nyob rau hauv social media lawv thiaj li tau los mus ua kev soj ntsuam, los mus tshawb thauj qab mus rau yav dhau los, thiaj li pom tau hais tias Huas kuj tau muab ntau ntau yam lawv tawm li tej duab uas Huas thiab Branca nkawd tau tso yav dhau los, uas nkawd thaij ua ke, nkawd tej ntawv uas nkawd tau sib sau mus mus los los post rau hauv social media txog nkawd tej kev nkauj kev nraug, Huas kuj muab tshem tag li lawm. Tiam sis mas cov neeg uas mus tshawb ntawd, lawv kawj keej li ces lawv kuj mus tshawb tau tag nrho los tib si, thiaj li pom tau hais tias Huas tau dag lawm. Nkawd yeej yog nkauj yog nraug, nkawd yeej muaj kev hlub dhau los, uas nkawd yeej thaij tej duab sib sib hlub, sib qaws sib puag, tso rau hauv social media, sau tej ntawv uas kuv hlub koj koj hlub kuv rau hauv social media. Tiam sis mas Huas muab lawv tawm tag ces Huas los mus sau hais tias Huas yog tus neeg dawb huv. Huas yeej tsis tau dag, tsis tau muaj kev hlub nrog rau Branca, nws raug liam xwb. Thaum no tib neeg thiaj li paub hais tias tej lus nws hais nws thiaj li yog tus dag. Ces tom qab uas tub ceev xwm ntes tau Huas lawm thiaj li muab nws coj los mus ceev cia rau hauv tsev laj cuj. Nws yeej tsis lees lub txim txhaum li, nws yeej hais tias tej video tub ceev xwm liam nws hais tias nws tso rau hauv TikTok mas twb zoo kiag li cov uas nws ua rau Branca. Tej video ntawm no nws tso tawm vim rau qhov hais tias nws yog ib tug tub kawm mus rau sab phais tib neeg, mus rau sab uas kho tej nqaij tawv, ces nws thiaj li yuav tsum tau kawm thiab nws tsuas yog tso cov video los mus sib qhia nrog rau cov tub kawm ntxhais kawm uas lawv kawm ua ke, thiab yam uas lawv tau siv nyob rau hauv tsev kho mob coj los mus tham rau sawv daws tau paub tau pom xwb, tsis tau txhais hais tias nws ua li ntawd rau ib tug tib neeg tiag tiag. Mas tej ntawm no los tub ceev xwm tsuas liam nws xwb, nws yeej tsis tau ua li ntawd li. No ces rau ntawm Huas, nws yeej tsis lees ib yam dab tsi li, tab txawm tub ceev xwm twb mus tshawb nrhiav tau txhua yam li tham tham dhau los ntawd, los Huas yeej hais tias Huas yog neeg dawb huv. Ces thaum kawg thiaj li muab Huas coj los mus hais plaub hais ntug nyob rau hauv chaw txiav txim plaub ntug. Mas nyob rau thaum lub sij hawm uas hais plaub hais ntug ntawd Huas yeej hais tias kom tso nws tawm rov qab los nyob rau sab nraud es mam li hais plaub hais ntug xwb. Tab sis mas chaw txiav txim plaub ntug los yog tus kws txiav txim plaub ntug kuj tsis pom zoo tso Huas tawm los mus tos kev hais plaub hais ntug vim rau qhov hais tias lawv kuj txhawj xeeb hais tias tsam tso Huas tawm los mus ces nws ho yuav khiav tawm txawv teb chaws thiab, ces yuav ua rau txoj kev hais plaub hais ntug ntawd yuav nyuaj. Yog li lawv thiaj tsis kam tso Huas tawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas Huas nyob rau hauv tsev laj cuj, mas nws yeej yog hais tias tua nws tus kheej ob peb zaug, tiam sis mas nws kuj tsis tuag thiab. Ces thiaj li muab nws coj los mus hais plaub hais ntug ua ntu zus los mus txog ntua thaum lub 9 hli xyoo 2023, kws txiav txim plaub ntug thiaj li tau txiav txim hais tias Huas yeej muaj txoj kev txhaum tiag, nws yog tus tua Nplav Kam, thiaj li txiav txim muab nws kaw hauv tsev laj cuj 35 xyoos. Tiam sis mas tub ceev xwm los mus rau chaw txiav txim plaub ntug yeej nrhiav tsis tau li hais tias Nplav Kam tej nrog cev uas raug tshem tawm ntawm nws lub cev mus tag ntawd ne ua li cas rau lawm. Puas yog hais tias Huas muab coj mus muag yuav nyiaj lawm, los yog Huas muab ua li cas li lawm? Vim rau qhov hais tias Huas yeej tsis lees li, ces Huas yeej tsis kam qhia ib yam dab tsi rau tub ceev xwm, rau chaw txiav txim plaub ntug li. Yog li thiaj li tsis paub txog nqi ntawm no li, uas cia li yog qhov uas Nplav Kam tsev tib neeg yeej tsis tau lo lus teb hais tias ua li cas rau Nplav Kam tej nrog cev tag li lawm. Ces li ntawm Huas tus kheej nws thiaj li raug kaw nyob rau hauv tsev qhov taub. Nplav Kam nws thiaj li xaus txoj sia los ntawm qhov uas nws raug Huas muab nws tua, vim yog nws muaj txoj kev hlub, nws muaj txoj kev ntseeg siab. Nws twb xav hais tias Huas twb hlub nws, Huas ua zoo heev rau nws. Txoj kev hlub txawm nkawd lub hnub nyoog sib txawv los yog txoj kev hlub tseeb tseeb. Nws thiaj li caij nyab hoom ya ntawm lub teb chaws Mexico tuaj mus rau lub teb chaws Peru 3,000 mais tuaj mus cuag Huas xwb, los thaum kawg nws kuj raug txov txoj sia los ntawm tus tib neeg uas dag ntxias nws txoj kev hlub xwb. Ces nyob rau ntawm Huas thiab ntawm Nplav Kam nkawd qhov xwm txheej thiaj li los mus xaus li no, kuj yog ib qhov xwm txheej tu siab rau Nplav Kam kawg nkaus thiab txaus ntshai kawg nkaus txog ntawm qhov Nplav Kam txoj kev tau tag sim neej raug tua, raug txov. Tsis tag li xwb los kuj yog ib qho uas pom tau hais tias muaj cov tib neeg uas lim hiam thiab siab phem npaum li Huas uas tua tau ib tug neeg phem kawg nkaus li qhov uas nws tua Nplav Kam. Tib neeg thiaj li tau los mus tham nroo deb txog qhov teeb meem ntawm no, qhov xwm txheej ntawm no hais tias Huas yog ib tug neeg lim hiam heev, siab tawv heev, siab phem heev, thiaj li tua tau Nplav Kam phem npaum li ntawd. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej cov mloog sawv daws los mus koom nrog rau kuv nyob rau ntawm zaj xwm txheej ntawm no thiab, es kuv mam li ntsib nej dua nyob rau lwm zaus.